við frúin vöknum og barnið var að fæðast. Þannig að við brunum á stað og við náum ekki niður á fæðingadeild og við grænsósvegin þá beygjum út af og fyrir upp á gangstéttina á grænsósvegi beint fyrir fram á Paff. Þar fættist barnið. Miss Edith Piaf. Paff. Ég hef aldrei átt svona heyrnartól sko. Tónlistamenn er bara eitthvað ódýrt sem geta notað í stuttan tíma. Þetta stórmunur á. Sérstaklega þegar ég að læra tónlist, að þá hlusta maður, þá einmitt gott að vera ekki bara með dósahljóði. Sko. Það gefur svona tilfinningu fyrir að vera í alvöru leikhúsi, alvöru rými. Verðum góði vinir. Takk fyrir að hugsa til okkar. Þetta kemur á góðum nótum á tónlistarheimili. Þannig að kæra þakkir.